Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 5 rozdział. Rozprawianie o Bożym Królestwie. Kozanie na górze. Wtedy też lud wlósł na góra i kiedy Jezus siednął, to zbliżyli się do Niego Jego uczniowie i kiedy odewrzył swe usta, uczął ich i rzekł. Richtig szczęśni. Szczęśni biedni duchem, toć ich je królestwo niebios. Szczęśni cliwi, toć łoni będą pocieszeni. Szczęśni łagodni, toć łoni erbną ziemia. Szczęśni, kerzy łakną i pragną sprawiedliwości, toć łoni będą nasyceni. Szczęśni miłosierni, toć łoni miłosierdzio doznają. Szczęśni czystego serca, toć łoni Boga obejstrzą. Szczęśni, kerzy wkludzają pokój, toć łoni synami od Boga będą mianowani. Szczęśni prześladowani z kuli sprawiedliwości. Szczęśni prześladowani z kuli sprawiedliwości, toć ich je królestwo niebios. Szczęśni żeście są, kiedy was obarczali i prześladowaliby i godaliby wszystko złe przeciw wam i łoszeredzali z kuli mnie. Radujcie się i byćcie radzi, bez to iża nagroda wasza srogo je we niebiosach. Toć tak prześladowali proroków przed wami. Sól a światło. Wyżeście są sól ziemię, a jeśli sól straci szmak, to od czego będzie posoloną? Na nic nie ma już dobro, czają ino wyciepać, co by była podeptaną od ludziów. Wy żeście są światło świata. Nie może ukryć się miasto, które je na górze. Nie zapolają też świece, co by skryć ją pod achtlem, ale co by dać na lichtosz, co by świeciła wszystkim doma. Tak niech zablenduje światło wasze przed ludziami, co by obejrzeli wasze dobre czyny i chwalili Ojca waszego we niebiosach. Nie uzdowejcie, co żech przyszł kasyrować zakon albo proroków. Nie przyszł żech kasyrować, należ być. Temu zaisto godą wam, a że pójdzie niebo i ziemia, ani jedna jota, albo jeden mały róg nie pójdą ze zakonu, za czym wszystko się zbyje. Jeśli w to by rozrajlował ino jedno najmniejsze przykazanie i uczył tak ludziów, to będzie mianowany najmniejszym we Królestwie Niebios. A w to robiłby tak i uczyłby ich, ten wielkim mianowany będzie we Królestwie Niebios. Godą bez tobą, co jeśli nie byłaby we nadmiarze wasza sprawiedliwość strogszo, niźli uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie weszlibyście do Królestwa Niebios. Gniew i wyboczenie. Słyszeli żeście, co było powiedziane starym. Nie ubijej, a w to ubije podlegać będzie obskarżeniu. A jową godą, co każdy, co jest zły na swego brata, będzie podlegać obskarżeniu. A w to by rzekł bratu swemu raka, to podlegać będzie Sanhedrynowi. A w to rzekłby głupieloku, podlegać będzie pod gehynna łognia. Jeśli ino przyniósłbyś darek twój przed ołtarz i hań przypomniałbyś se, co brat twój mocosik przeciw tobie, to ostaw hań ten twój darek naprociw ołtarza i łodęć, nojprzód się po jednej ze swym bratem i tedy, kiedy przyjdziesz, przynoś darek swój. Być zgodny ze rywolem twym gibko, do kiedy jeżeś z nim na rajzie, co by cię nie wydał rywol sądcy, a sądca bedynterowi, toć tedy do hereszczów ciepany będziesz. Zaisto godą ci, nie wyjdziesz, skoro oddasz ostatni kwadron. Czystość w obcowaniu. Słyszeli żeście, co powiedzieli, nie cudzolisz. A jową godą, i że każdy w to filuje na baba ze pożądaniem jej
już cudzolożą z nią we sercu swym. A jeśli twoje prawe oko kludzi cię do grzechu, wyrwij je i łodźcie płotsia. Dyć lepiej je tobie, co by stracić jeden członek twój, niźli by całkie twoje ciało było wciepane do Gehenny. I jeśli twoja praworęka kludzi cię do grzechu, utnij ją i łodźcie płotsia. Dyć lepiej tobie, co by skasyrować jeden twój członek, niźli by całkie ciało twoje do Gehenny poszło. Scheidung. Powiedzieli też, w to by odesłał swoja baba, doi akt Scheidunga. A jową godą, i że egal w to odsyło baba swoja, okrom przyczyny cudzolożstwa, kludzi ją do cudzolożstwa. A jeśli ino w to odesłaną weźmie, cudzoleży. Duszowanie. Zaś słyszeli, żeście co powiedzieli starym. Nie skłodej łoszydnego duszowaniu, a oddosz Panu duszowania twoje. A jową godą, nie duszujcie baj, ani na niebo, bez to, co tronem od Boga je, ani na ziemia, bez to, co ryczką od Jego fusów je, ani na Jerozolima, bez to, co je miastem od Wielkiego Króla, ani na głowa twoja nie duszuj, bez to, co nie poradzisz na łony ani jednej kudły jasnej zrobić czornej, a słowa wasze niech będą ja, nie, a co ponad, to złeje. Pomsta. Słyszeli, żeście co powiedzieli, łoko za łoko, ząb za ząb, a jową godą, nie róbcie oporu złu. No ale jeśli cię w to flapnie po prawej, dej mu i po drugiej. I temu, co chce pomścić cię i szata twoja zabrać, łostow mu i mantel. A kejby ciebie przymuszą iść jedna mila, pójdź z nimi dwie. Temu, co się ciebie prosi, dej, a od tego, co chce od ciebie pożyczyć, nie odwracaj się. Miłowanie nieprzyjacielów. Słyszeli, żeście co powiedzieli, miłuj twego bliźniego, a nienawiść wroga twego. A jową godą, miłujcie wrogów waszych i żykajcie za tych, którzy was prześladują, co byście się stali synami od Ojca waszego we niebiosach, bez to i że Jego słońce schodzi nad złymi i dobrymi i spuszcza deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Dyć, jeśli ino miłujecie tych, którzy was miłują, jako zapłata mocie? Poborcy sztojerów tego nie robią? I jeśli witalibyście ino braci swoich, to co ekstra robicie? Poganie tego nie robią? I wy będziecie perfekt, jako Ojciec wasz w niebiosach je perfekt.